with Nancy Clear I fun บาเรียนไทยกับ Nancy สนุกและเข้าใจง่าย Step by step for everyone ทีละขั้นเข้าใจได้ทุกคน There's always one more thing to learn ยังมีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้อยู่เสมอ Let's learn Thai. Today we're going to learn 4 Thai verbs that all relate to seeing or looking. In English, we usually just say look, see, watch, or stare. In Thai, we also have these meanings, but the words are more specific. The 4 key words we will learn today are มองดูเห็นจ้อง Let's learn what each one means and how to use them naturally. 1. มอง Repeat after me. มอง This means to look at something in a general way without strong focus. For example, he looked out the window. In Thai, เขามองออกไปนอกหน้าต่าง 2. ดู Say it with me. ดู This one means to watch or observe something with attention. You're not just looking, you're paying attention. Example, children watch cartoons every morning. เด็กๆดูการ์ตูนทุกเช้า 3. เห็น Repeat this. เห็น This means to see something, whether or not you meant to. It's simply noticing with your eyes. Example, I see a cat on the roof. In Thai, ฉันเห็นแมวบนหลังคา 4. จ้อง Say it clearly. จ้อง This means to stare at something for a long time, usually with intensity. Example, he stared at my face with curiosity. เขาจ้องหน้าฉันด้วยความสงสัย Let's practice together. First, repeat all these Thai words after me. มอง ดู เห็น จ้อง Great! Now I'm going to give you some scenarios. See if you can choose the best word for each. Ready? 1. You see something in the distance, but not clearly. Which verb fits? Did you say มอง 2. You're watching a movie. Which verb? If you say, ดู well done. 3. You notice a dog walking by. Which verb? เห็น 4. You stare at someone because you're curious. Which verb? จ้อง Excellent! Next, which word fits? Look at each picture and say the appropriate word. จ้อง เห็น ดู มอง Amazing! Final round. Say it in your own words. You have 60 seconds. Are you ready? You peek out the window and see a football match happening. A dog strolls by, wagging its tail, while a boy can't take his eyes off a yummy cupcake. Make sure you use our words. All right, how did you describe that scene? Here's an example.
ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ดูการแข่งขันฟุตบอล เห็นสุนัขเดินผ่านมา และกระดิกหาง ในขณะที่มีเด็กผู้ชายจ้องคัพเค้กตาเป็นมัน Your sentence doesn't have to match mine exactly, but make sure the key vocabulary we've learned is used correctly. Keep practicing. The more you use these words, the more natural they'll feel. ไทย with Nancy Clear I fun ตาเรียนไทยกับ Nancy สนุกและเข้าใจง่าย Step by step for everyone ทีละขั้นเข้าใจได้ทุกคน There's always one more thing to learn ยังมีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้อยู่เสมอ Let's learn Thai